Olá belun sira, imi hotu di'ak ka lae? Ohin loron ita sei aprende kona-ba saida mak dezeñu. Disionáriu hateten ba ita katak, atu halo planu no halo buat ruma ba objetivu espesífiku ruma. Kuaze buat hotu ne'ebé hale'u ita, ne'ebé la mai husi natureza, ne'ebé projetadu ka dezeñadu tiha ona. Ezemplu hanesan ita-nia telefone ne'ebé projetadu ka dezeñadu atu bele halo komunikasaun ho ema seluk, tulun ita iha organiza ita-nia moris, halimar games ka jogus ruma, no ba buat seluk tan. Ezemplu seluk mak hanesan balde ne'ebé projetadu atu akumula bee, maibé ao mesmo tempo dezeñadu ona atu plástiku labele aat bainhira kona loron. Nune'e fasil atu hada no prodús ho folin baratu. Dezeñu iha nia forma no iha nia funsaun rasik. Ezemplu hanesan ita bele haree iha imajen sira-ne'e. Kadeira sira-ne'e iha nia funsaun ne'ebé hanesan. Maibé, kuandu ita haree nia forma, diferente tebes. Dezeñu bele sai nu'udar ferramenta ida ne'ebé poderoza. Katak, bele ajuda ema atu rezolve problema sira no aproveita oportunidade atu hadi'a sira-nia moris. Ida-ne'e ajuda ita atu alkansa buat sira ne'ebé ita nunka hanoin hetan. Hanesan semo ba fulan ka halo fuan artifisiál. Prosesu dezeñu nian. Se ita buka prosesu dezeñu nian iha internet, ita sei hetan imajen oioin. Atus ba atus, no rihun ba rihun. Maibé, imajen sira-ne'e hotu hatudu karakterístika balun ne'ebé hanesan. Dezeñu mak siklu ne'ebé ita repete ka halo fali ho intensaun atu hadi'a nian. Ne'e mak ita bolu ho naran repetisaun. Kada vez ita pasa tuir siklu ne'e, ita aprende buat sira ne'ebé ita uza bainhira ita pasa iha siklu ne'e, iha tempu tuirmai. Iha D-Lab, ita-nia maluk sira husi MIT konsidera katak prosesu dezeñu ne'e mak nu'udar siklu ida ne'ebé konstitui husi faze mak hanesan aprende, imajina, kria, no teste. Faze primeiru mak aprende. Ita aprende husi peskiza, ita aprende husi ema, no ita aprende husi istória. Ita aprende husi buat ne'ebé susesu ka funsiona no buat ne'ebé seidauk no tanbasá. Ita aprende kona-ba rekursu saida de'it mak eziste. Ita aprende kona-ba regra no regulamentu sira husi sistema no kultura iha ne'ebé ita halo. Ita rekolla ka tau hamutuk informasaun hirak-ne'e liuhusi peskiza, observasaun, liuhusi husu pergunta sira no koko buat oioin ba ita-nia an rasik. Faze tuirmai mak imajina solusaun ne'ebé posivel. Loke ita-nia hanoin ba posibilidade hotu no hamosu ideia sira. Ita koko atu hanoin buat balun ne'ebé ita bele ho utiliza téknika oioin ne'ebé bele haluan ita-nia hanoin ba posibilidade hotu. Dala ruma ita simplifika tiha ba ideia ida de'it. No dala ruma, ita foti ideia balun hodi lori ba oin. Tuirmai, ita kria reprezentasaun ba ideia sira-ne'e, bele ho modelu fíziku, ka dezeñu, ka istória, ka saida de'it ne'ebé bele komunika ka hatutan ita-nia ideia sira-ne'e ba ema seluk. Nune'e, ita hetan reprezentasaun ne'ebé reál. Ita bele halo teste. Ita halo teste ba ita-nia produtu sira. Ita halo teste ba ita-nia supozisaun ka ideia sira no simu komentáriu husi ema seluk. Hafoin ita halo teste ba ita-nia dezeñu, ita identifika saida mak di'ak ona no saida mak presiza halo di'ak liután. Ida-ne'e permite ita atu define dezafiu foun no tuirmai pasa nafatin liuhusi prosesu ne'ebé hanesan. Iha kada tempu, ita bele hadi'a medida sira ne'ebé ita hatene kona-ba dezafiu sira ho kle'an. Esénsia dezeñu. Kada faze iha pasu rua ne'ebé la hanesan. Iha pasu primeiru, ita mai ho opsaun barak, no iha pasu segundu, ita halo desizaun no hamenus opsaun sira. Iha pasu primeiru iha kada faze, ita hasai opsaun barak atu halibur aprendizajen barak. Hanesan ideia sira ne'ebé mosu naban-naban. Iha pasu segundu iha kada faze, ita halo desizaun no halo kloot hanesan funil ida. Iha faze aprende, ita hahú rekolla informasaun oioin. Hafoin, ita tau hamutuk atu define dezafiu ka oportunidade ne'ebé ita sei hasoru. Iha faze imajina, ita komesa liuhusi hanoin ideia oioin, hafoin ita halo komparasaun hodi hili ideia ne'ebé di'ak liu. Iha faze kria, ita hahú ho hanoin kona-ba detalle hotu ne'ebé diferente, ne'ebé tama iha ita-nia solusaun. Hafoin iha pasu tuirmai, ita deside ho didi'ak oinsá ita sei konstrui ita-nia protótipu. Iha faze teste, ita simu komentáriu kona-ba ita-nia dezeñu, hodi identifika dezafiu foun ne'ebé ita presiza atu nune'e bele refina no hadi'a ita-nia protótipu. Eskema ida-ne'e hatudu pasu hotu nia diferensa iha prosesu dezeñu nian. Kolega sira, ho ida-ne'e imi aprende ona kona-ba prosesu. Tuirmai, ha'u hakarak tane imi hotu atu haree nia asaun.